Zaman hayır olsun, saygılı dostlar. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. İsteerim sölemää, ani musaafirimiz şansora studiyamızda bulunêr. Onuştan, saygılı dostlar, sizä dä teklif ederim büünkü günü dä bizimnän birliktä geçiräsiniz. Şindi bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza geeri döndüynän tanıştıracam sizi bizim programamızın temasınnan hem musaafirinnän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, büün musaafirliktä studiyamızda bulunêr bir insan, angısı 45 yıldan zeedä kendi yaşamasını vermiş evlatların terbiä etmesinä. Nesoy geçmiş bu yıllar, hem nesoy giderlär, ilerleerlär bu yıllar, büün annadacek o kendisi. Çünkü bakmayarak ona, ani şansora bulunêr pensiyada, hep o kadar ilerleder kendi işini, hem hep o kadar büük sevgiylän, hem can sıcaklıınnan kendi işinä hergün gelip, uşakların terbiä etmesinnän zanaatlanêr. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Kongaşçı küüyün Altın anatarcık uşak başçanın terbiedicisi, üüredicisi Elena Ostaş. Elena Födorovna, hoş geldiniz studiyamıza, zaman hayır olsun. Hoş buldum. Saa olun, teklif ettiniz. Elena Födorovna, biz aslısından sölediynän biri-birimizi bileriz çoktan, vardır programalarda yaptık, ama bölä büün lafedärkän belli oldu, ani siz yoktur geldiniz taa Gagauziya radio televiziona, seftä şindi gelersiniz, girdiniz seftä Gagauziya radio televiziona, seftä studiyada, programada pay alêrsınız. Duygular nesoy? Duyêrım kendimi pek islää, çünkü bän hep çalıştım uşaklarlan, hep bir publikada, onun için bän duyêrım kendimi ii burada, gözäl. Saa olun. Elena Födorovna, söledim siiredicilerä, ani 45 yıldan zeedä siz gün-gündän, yıl-yıldan kendi yaşamanızı, kendi zaametinizi verersiniz evlatların terbiä etmesinä, onnarı üüretmeyä. Nesoy seçtiniz karar terbiedici olmaa? İlktän mi, taa küçüktän mi bilärdiniz, ani isteersiniz bu zanaata, yoksa yaşamak mı ölä? Bölä yaşamaya etiştik, ani nicä bän çalıştım kolhozda da, üürendim, sora okumayı pek sevärdim, dilleri sevärdim, şkolada üürenärdim islää. Sora kakumların vardı uşakları, çok onnarı bakardım, hep bir gidärdim onnara yardım etmää, çok uşakları bakmaa. Onun için pek severim büünkü gündä uşakları. İşledim hem işleerim ileri dooru da. Uşaklar da severlär beni. Şkoladan geçerim, benim yolum orada, evä giderim, uşaklar hepsi gelip sarmaşêrlar bana. Nesedä dä, yaslada da hep bölä uşaklar pek severlär, bän dä severim onnarı. Lafederim onnarlan, nicä dä bölä. Zanaatınız ilktän, zanaatınız terbiediciydi mi, yoksa başka bir zanaat? Yok, benim zanaatım dil terbiedici, bän üürendim bibliotekar. Aha, bibliotekacı olmaa. Bibliotekar üürendim. İşledim kolhozda 3 yıl, sora geçtim işlemää, yaslada işledim. Büünkü gündä hep yaslada. 45 yıl şansora bu yoldan gidersiniz. 45 yıl, taa zeedä. İşledim Komratta da, Komratın yaslasında da bir yıl. A, bu, bölä iş tä vardı bu praktikanızda. Evet. Elena Födorovna, sölediniz, ani şkolaya yakın yaşêêrız da uşaklar büündän-büün sarmaşêrlar, tanıyêrlar. 45 yılın süresindä acaba kaç boy uşak geçti sizin elinizdän? Nicä söleyim, geçti çok boy elimizdän, sayısız söleyim kaç boy. Onnar artık şindi uje büük, kaç yaşında, onnar uje 40 yaşına başladılar. Çünkü bän açan başladım işlemää, benim çocuum küçüktü. Büüyü, o şindi 42 yaşında. Bän hep bir çalıştım. Öbürlär dä, boylar var çok. Şindi bän onnarı terbiä ederim, onnarın uje uşaklarını. Bölä kimi kerä adlarını söleyim bobasının, ne dediini. Bobayı taa pek aklımda tutum, uşakları bölä. O uşaklar, angıları sizi tanıyêrlar, sıkça mı olêrlar, gelerlär mi musaafirlää, deyelim, ya da akıllarına getirerlär mi o analar, deyelim, kim uşaklarını şindi getirer, deerlär mi: Elena Födorovna, bakın, ya da bak, uşaam, kızım, Elena Födorovna beni dä terbiä etti uşak başçasında. Bän sanêrım, ani onnar da aklına getirerlär, görerlär, selämleşerlär benimnän herzaman, nicä deerlär, bölä duyêrlar kendilerini benim yanımda gözäl. Bölä. Elena Födorovna, uydurarak o zamankı uşaklarlan hem şindiki uşaklarlan, diişer mi boyların meraklı, terbiä etmäk, elbetki, metodikalar, proseslär diişerlär, ama uşaklar, boylar diişerlär mi, ayırılêrlar mı biri-birindän? Şindiki, ne deyim, şindi 21 bölä asirin uşakları biraz beki başka, eskidän dä hep uşaklar çok seslärdilär, şindi sesleerlär. Şindi taa, nicä söleyelim, zamandaş uşakları şindi. Hepsi tehnologiyalar başka, ama hep biz çalıştık onnarlan da, bunnarlan da, bana onnar hep bir türlü. Elena Födorovna, Gagauziyada üüretmäk uuruna önem veriler hem üürenmäk kurumnarında, alarak liţeylär, gimnaziyalar, uşak başçaları. Gerçektän, bitki yılların süresindä dä çok işlär diiştilär. Söledik, zamandaş uşaklar, ama uşak zamandaş olsun deyni zamandaş tehnika, tedarlıklar, metodikalar. Neçin sorêrım bu soruşu? Çünkü siz birkaç yıl öncä öndercilik ettiniz uşak başçasında. Büün koşullar, uşaklar üüsek uurda terbiye edilsinnär deyni, lääzımnı metodikalar, posobiyalar, interaktiv taftaları, hepsicii bunnar uşak başçasında var mı? Nesoy geçer büün üürenmäk prosesi? Bizim uşak başçasında var interaktiv tafta da, diil herbir grupada, ama zalda o durêr. Televizor var grupalarda, kompyuter var. Taa yok kana televizor, biz getirärdik kompyuteri grupaya, uşaklar okumaa bilmärdi uşak, ama o hepsini bilirdi, nereyi basmaa, nicä, da bizi dä üüredärdi. Fotoaparatlar, hepsi vardı, uşak deer: "Lena Födorovna, ver, bän çıkaracam patırda", bölä taa islää. Nicä uşaklar taa hızlı üürenerlär bu işi. Büünkü gündä uşak başçasına kaç uşak gider hem ileri ne kadar uşak vardı? İleri bizim uşak başçasında vardı sekiz grupa, 250 uşaadan gelärdi, daje korpus yaptılar taa bir, ani yoktu neredä uşakları kabledelim. Ama şindi büünkü gündä var bizdä 70 uşak kaldı. Ama genä dä bölä bir küüyä deyni, Kongaççık, o küçük bir sayı diil. Küçük diil, ama genä dä söleyecez, ani biraz diil, azaldı, azaldı, pek azaldı, ama bölä idare ederiz, işlär sölä nicä var. Elena Födorovna, siz üüredersiniz büünkü gündä rumın dilini uşaklara uşak başçasında, ama sizin nicä zanaatınızda var nicä sölemää, hem bu yolunuzdan kırmızı çiziylän geçer sevgi. Diil sade rumın kulturasına, dilinä, adetlerinä, ama gagauzların kulturasına da, adetlerinä dä, hepsi o işlerä, imeklerinä, hepsinä onnara, ne kalmış bizdä, bizim analardan, bobalardan hem dädulardan. Siz bu sevgiyi kimdän kablettiniz? Sevgiyi kimdän kablettim? Nicä gördüm anamda, bobamda, nicä işleniler, biz herbir işä karışırdık, hepsini yardım edärdik mamuya, herbir işi yapmaa. Bölä şindi adetlerdä hepsi ne var? Kıyırma var yapmaa, adetlär bölä, imeklär, sarma, mamaliga, malay, ne yapêrız. Şindi bölä bunnarı hepsini, kabaklı. Uşaklara siz onnarı gösterersiniz, annadêrsınız uşak başçasında? Uşaklara da göstereriz, annadêrız, nicä yapmaa. Bän gösterdim moldovan dilindä, nicä yapmaa. Şindi taa bir var kuskus. Nicä yapılêr kuskus. Uşaklar pek bölä meraklı baktılar, gözäl sevdilär, diidilär onu, nicä, nedän yapılêr. Şindi bölä bir soru sorayım. Bän nasıl sorayım? Bän şindi mutlaka geçecäm bu master-klaslara, ama uşaklar havezlän pay alêrlar bölä olaylarda, meropriyatiyalarda? Uşaklar bölä olayda pek havezlän, çünkü o onnarın işi, onnar onu görer, duyêr. Biz var yaptık uşaklarlan paska, bublik, pek beendilär, gözäl gördülär, nicä o yapıldı, nicä o pişti fırında. Nicä gözäl onnarın sonucu, pek onnar seviner. Saygılı seyircilär, isteerim sölemää, ani bu günnerdä Komrat kasabası Stepan Topal adına uşak başçasında geçti büük bir master-klas, angısına katıldılar diil sade Komrat kasabanın, hem dolay küülerin uşak başçaların terbiedicileri, hem bu master-klasların, bu olayın özellii topluydu onda, ani herbir uşak başçası kendisindän nesoysa master-klasları gösterdi. Kimsä geldi sarma yaptı, gösterdi uşaklara hem kalan terbiedicilerä, nesoy adet sarma yapmakta. Kimsä, nicä söledi Elena Födorovna, kuskus yaptı. Kimsä baur yaptı, kıpçaklılar bu işlän annêêrlar. Kimsä incä zanaat tarafından meraklı işleri yaptı. Elena Födorovna, siz yaptınız kuskus, sölediniz, hem kıyırma. Bän isteerim, şindi bizim yardımcılarımıza yardımcı olsunnar, gösterelim biz bir parçacık, nesoy kıyırma yazdınız hem yaptınız kıyırmayı. Bundan sora biz ilerledecez lafımızı. Elena Födorovna, gördük, siiredicilär dä gördülär, bu master-klastan bir parçacık biz gösteräbildik. Neçin kıırma? Elena Födorovna, nesoy karar seçtiniz hem büünkü zamandaş gündä, ne saklamaa, çorbacıkaların taa çoyu hamuru yapmêêrlar kendileri, paazı yazmêêrlar, ama alıp kolayını lavaşlan yapêrlar kıırmasını da, plaçintasını da, herbir işi, ne hamurdan, paazıdan lääzım olsun. Siz nesoy seçtiniz karar kıırma yapmaa, yoksa sizä yalvardılar kıırmayı mı göstermää? Yok, o benim beendii bir işim, ani bän onu beenerim, becererim onu yapmaa, nicä gördüm benim mamdan, nicä yapılêr o, onu yapılêr o, onun şindi zamanı, yaz vakıdı, çünkü var kaymak, işemek, hepsi ineklerin, hepsicii tazä, hem dä diil lafkadan. Onnar hepsi dual, deyecez. Çünkü magazindä, lafkadan olmêêr ölä kıırma, nicä olêr bu dual nesnedä. Bän aldım, bizdä küüdä var insan, ineklärlän zanimayın, nesneder, ondan aldım işemek, kaymak. Hiçbir şey oraya koymadım. Un benim kendimin yaptık nesnedä, un maşinasında, Kongazda getirdi. Üüttük onu. Hepsicini kendimin ve orada yok işemektä ne yımırta, ne hamurda yımırta, sadecä su. Tuz. Tuz, suylan tuz, o hamur. İ bölä işemek hepsi, çünkü onda var yaası da, kaymakta da yaası var, ona yok, gerek yok koymaa yımırta. Hiçbir şey başka. Saa yaayı da koyulmadı. Saa yaayı da hiçbir şey ölä koyulmêêr. Yazêrsın gözäl. Bän büünkü gündä lavaş kullanmêêrım. Hiçbir kerä yok kullandıım. Çünkü olmêêr islää. O lavaş o bir kerä pişer, ikincilää uje olmêêr ölä. Şindi dä bölä kıırma. Kıırma da nicä deeriz, ani onu yazêrız, sora kırêrız onu bölä. Onun adı bu kıırma. Biz açan küçüktük, mamu sabaalän kalkınca kıırma hazırdı. Vardı evdä inek, hepsi bol-bol koyardı. Bir tuç idik, sora taa bir tuç sofraya, bölä. Tuç sölediniz, kertikli tuçlara. Yok, onnar teneke. Kertikli, onnar söleeriz teneke, a te bu kara vardı tuç. Onnar da hep çugunnıy. Onnar da yapardılar fırında. Ama şindi büünkü gündä biz yapêrız onu Duhovkalarda. Elektrik fırında. Aha. Bunu istärdim sölemää, sölediniz, ani bän lavaş kullanmêêrım, herzaman paazı yazêrım, fırınınız var mı? Yoksa elektrik fırınnarı mı kullanêrsınız? Şindi fırın vardı, ama şindi fırın benim dä yok, ama yapêrım elektriktä. Ama o da, orada da olêr islää, gözäl. Elena Födorovna, sölediniz, ani kıırma yazın yapêrlar, açan taazä ineklär salêrlar, taazä eşimik herzaman var, süt var herzaman, kaymak yapılêr. Yoktur düşündüüm, ama gerçektän ölä. Gagauzların var iki hamurdan yapmak imäk, kıırma hem kabaklı. Kabaklıyı ne zaman yapêrız? Söleyim şindi kabaklıyı da. Kabaklı, açan kabak, deerlär, bän yaptım kabaklı. Kabaklı Kolada horucunda. Açan turşu hazır olêr, ozaman biz kabaklı, onun ozaman zamanı. Geçti Kolada horucu, yaalı başlêêr, всё, kabaklının yok uje dadı ozaman. Hepsindän biz beenärdik onu, kabaklıyı iyeriz turşuylan. Siz kabaklıyı nesoy yapêrsınız? Kabaklıyı da hep yazêrım pazı, rendeleerim kabaa, koyêrım şeker. Ölä. Elena Födorovna, sölediniz, bän nicä görärdim anamdan, ölä dä büündän-büün yapêrım. Hem sölediniz, ani eşimää koymêêrsınız yımırta. Vardır mı esap aldıınız, Gagauziyanın küülerindä kıırmayı açan yapêrlar, ayırılêr mı küüdän küüyä, nesoy yapêrlar kıırmayı? Vardır mı bölä iş gözettiiniz? Küüdän küüyä bilmeerim nicä, ama insanda görerim, ani var. Koyêrlar saa yaayı, koyêr ona yımırta, onun dadı başka, bilmeerim. Pazı burada hem önemli, pazı lääzım olsun pek incecik yazılı. Elena Födorovna, bu master-klaslar günündä, angısı geçti Stepan Topal adına uşak başçasında, siz gösterdiniz, kıırmayı yaptınız, hem taa bir imäk, kuskus. Gagauzlara deyni bu biraz kulaa kesici bir ad. Annadınız, neredän gelmä bu kuskus, hem nesoy siz onu yapêrsınız? Şindi bän yaptım kıırma. Dedim, kıırma pişincek, bän yapacam taa bir master-klas, sizä isteerseniz göstereyim, nicä yapılêr kuskus. Biz kuskus gördük onu Türkiyedä, orada seftä pek beendim onu kuskus. Ama nedän o yapılêr, biz hiçbirimiz hepsi. Şindi sorayım bir soru, ne o kuskus? Bulgur gibi bir şey, biz ölä bileriz. Bulgur mu? Kimisi deer bulgur, kimisi deer hamur, un, makaron. Deerim, ama o halizdän o bulgur. Bulguru onun yanında bän gördüm. Biz şindi gezeriz bu, nicä deerlär, gal. Da gittik bu küülerä, Kaul tarafına, Curculeşti, orayı, Curculeşä gittik, Slobodiye Mari. Slobodiye Marida var bir insan, angısı yapêr çok master-klaslar, onun evindä hepsicii, nicä deerlär, Tanti Maşa adı, siz isteerseniz onu internettä dä göreceniz bölä dä. Da o bizä gösterdi master-klas, nicä yapılêr. Biz gittik bizim gruplan Steaua Bucak, bizim gal adı Steaua Bucak, hepsimiz gittik o yanı, gezdik herbir küüdä, hepsini gördük, onnarın nesoy adetleri var, nesoy, da burada kuskus insan gösterdi bizä, nicä yapêr onu. Onu ilerdän vardı teknä. Teknelär, neysä, taftadan, onda hamur yuurardılar. Ona koydu bulguru, bir çanakta da yımırta, ölä düüdü bura, un. Da koyêr onu, un, bulgura koyêr birazcık yımırta, sora unu, sora bölä yuvarlêêr ellän bir tarafa, onu lääzım çevirmää, sade bir tarafa, bölä. Ellän bölä, bölä, o alêr kendisinä, ne kadar lääzım. Unu, hamur gibi bir şey olêr, bulgurcuu da ortasında mı kalêr? Bulgur kalêr onun içindä, o kuskus nicä olêr, nicä magazindä. Da onu sora neylän, nicä isteerseniz, mancaylan, ne isteerseniz, onu nicä tavuk suyunda. Aha, pişirerlär onu tavuk suyunda ilkin. Pişirerlär tavuk suyunda, bölä. Kabardêrlar, sora da var nicä mancasınnan ya da başka işlän, kim ne isteersän mancaylan, isteersän ölä, biz orada o yapêr taa manca boysa, onun. Aha. Elena Födorovna, bän yoktur daattım bunu, hem yoktur gördüüm dä, nesoy bizdä yapêrlar, ama, saygılı seyircilär, kısmet olarsa, Elena Födorovnaya musaafirlää mutlaka gelecez dä gösterecez sizä, nesoy yapêrlar bunu. Elena Födorovna, bu master-klasların arasında vardılar nicä ölä master-klaslar, angıları baalı adetlärlän, tradiţiyalarlan, imäk yapmaklan, ölä dä incä zanaat tarafından taa bir master-klas, angısını gösterdi altın anatarcık uşak başçası, incä zanaat tarafından baalıydı. İsteerim onun için dä biraz annadasınız. Bizim uşak başçası gösterdi taa bir, onun adı Art Street. O nedän nicä yapılêr, taftada olêr. Taftan lääzım olsun kalınnıı, bölä kaç orada? 2-3 santimetra. 2 santim, 2 santim kalınnıı. Boyêrsın taftayı, bölä rendeleerlär onu gözäl. Sora alêrlar bir eskiz, yapêr, ne isteersiniz. Enser kakılêr. Enser kakılêr, sora o çıkêr o eskizi. Birdan sora da ipli, bölä. Enserdän enserä sardırêr. Enserdän enserä, aykırı buykuru, kimi nesoy yapêr, bölä bir şekil verer ona. Olêr pek gözäl bir yaratma. Hediye, yaratma. Ne verdik biz. Elena Födorovna, bu master-klaslar için ilerlederäk lafımızı söledim, ani vardılar çok master-klaslar, deyelim, Beşalma küüyü gösterdi, nesoy sarmayı sardılar. Kıpçak küüyü gösterdi, nesoy baur yapêrlar. Vardı taa bir unikal hem meraklı master-klas, batik ya da kosinka, hererdä çember, hererdä kendicesinä kullanêrlar. Nesoy karılar takêrlar kendilerinä hem nesoy dooru baalamaa bu batikleri. Angısı sizi taa pek dalgalandırdı hem merakınızı çekti? Hepsi master-klaslar pek islää geçti, üüsek uurda, gözäl. Bunu da, ani, bu Svetlıy başçası, uşak başçası gösterdilär, nicä baalamaa şalinkayı. Şalinka. Şalinka, çember, hem dä moda. Biz söleyecäm moda. Hem bu biyaz, ani ona biz söleeriz moda. Eskidän dä çiçekli moda, çitkili moda. Hem şalinka, püsküllü şalinka. Ona şalinka söleniler, püsküllü şalinka, hem dä çember nasıl baalamaa. Çember eskidän bizim mamular çember kullanardılar, çember o kara vardı. Kışın baalamaa çember taa kalın materialdan, yazın taa incesi. Ama o nesoy baalanardı, ensedän mi yoksa yukarıdan mı? Ardından. Aha. Önündän ensedän, söleyecez ensedän, bu da çene altından. Yazın taa incä, onu baalardılar çene altından. Ama kışın uje ensedän, bölä ardından. Kıvradıp, Kıvradık, kim nesoy bölä, kim kapalı başı, kimin açık başı, bölä bir dä elin göster. Bölä evi, buna dedik, evi olsun gözäl lääzım, ütülü, bölä, bölä baalanır. Moda sölediniz dä, neçin moda ayırılardı sözü hem adı, neçin moda? Biyaz moda, bilersin, ani biyazdan, biyaz batiklän, biyaz şallän yapılêr. Neçin böläydi, vardı mı? Moda deer te bän deyim başında, o moda, çitkili moda ona söleerlär, onu baalardılar geerdä. Çünkü yazın açan gidärdilär kazmaa, baalardılar onu gözäl moda, o bir Ne kadar özellikleri var bu batik balamanın hem bu baş örtüsünün kullanmasının, gençlär bilmeerlär, ama Gençlär üürensinnär, nicä baalayaceklar şindi. Ama şükür, ani var terbiedicilär, angıları uşaklara göstererlär da uşaklar meraklanêrlar. Onnar da sora büüdüünän kullanaceklar hem bileceklär, nesoy bu iş. Bileceklär, nicä onnar akılına getirecek, nasıl baalanarmışlar. Çünkü muzeylerdä var bunnar, görerlär. Nicä, ama uşak görer, nicä orada baalı, ama görmedi, nasıl o baalı, şindi onu yapêrlar. Onun için gösterdilär master-klass, göstermää uşaklara da, nicä baalanardılar. Biz uşak başçasında bir açan yapêrız bölä bir oyun, ani rol var. Baalêêrım uşaklara da, onnar da güler, kuşêrım onnara fıta, giidirerim onnara keptar. Onnar pek meraklanêrlar buna, bakınêrlar. Bän oldum babu, öbürünä koyêrız paralel kafasına. Bän dä dädu. Ölä gözäl. Meraklanêrlar uşaklar. Bu master-klasta gösterilän işlärlän uşaklar meraklandılar mı? Hem ne kadar önemini, ani deyelim, diil sade uşak başçasında, Kongaçıkta, sölediniz, geçireriz meropriyatiyaları, donadêrız uşakları, kıyırma, kabaklı göstereriz, ama ne kadar önemni bölä master-klaslar geçsinnär üürenmä kurumnarında. Neredä? Hem modayı, hem kıyırmayı, hem bauru, hem sarmayı. Hepsini bunu uşaklar görsünnär. Uşaklar bunnarı var nicä göstermää bölä uşak başçalarında, okullarda, şkolada göstersinnär uşaklara, klasta, ayırıca klaslar. Her erdä var nicä onu göstermää, nicä yapmaa bunu, bu işleri. Önemni mi sizin bakışınıza görä bu işlär olsunnar? Bän sanêrım, ani o önemni, ani unutmamaa bizim adetleri, da uşaklar da bölä, te şindi biz aklımıza getireriz, nicä mam yapardı, onnar da aklına getirecek, nicä bizdä uşak başçasında gösterärdilär bunu, da söleyecek evdä dä mamusuna, ne biz yaptık, da ölä gösterecek o da büüdüünän, sanêrım, ani akıllarına getireceklär, çünkü o bir pek meraklı, bir ii bir iş. Elena Födorovna, programamız yaklaşêr kendi sonuna, ama mutlaka lääzım nışannayım, ani, saygılı seyircilär, Kongaççı küüyü büün gözäl bir yortuyu nışannêêr, küüyün kilsä kurbanı. Siz bu yortuya baalı yaşayannara ne isteersiniz acaba sölemää, dilemää? Büün bizim küüyün kurban günü, Ayoz Nikolay günü. Bän isteerim sölemää hepsi yaşayannara, gençlerä dä, ihtärlara da, hepsicinä. Kutlêêrım sizi büün bu gözäl yortuylan, bu önemli yortuylan. Dileerim hepsinä saalık, bereket, kısmet, barış hem ii yaşamaklar ileri dooru. Elena Födorovna, saa ol isteerim canabinizä sölemää, ani buldunuz vakıt da geldiniz, programamıza katıldınız. Elbetki, biz dä dileriz sizä saalık hem öteyä dooru da ilerledäsiniz kendi işinizi hem bu adetleri, angıları kalmışlar halklardan, angıları yaşêêrlar Moldova devletindä, mutlaka gösteräsiniz hem ilerledäsiniz uşak başçalarında terbiä edärkän evlat boylarını. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda musaafir olarak bulundu Kongaççı küüyü Altın anatarcık uşak başçanın terbiä edicisi, üüredicisi Elena Ostaş. Sizä dä, herkezinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.